Алексей Топоевтың пухостары четыре шайыл қалақтар. Аныңар олыларына шонға көзді дәртемден емес. Чаның басқа тоқыстарын сағым құтысты интернет бастары көріп аларға шәрейір. Графиканың айғы шытқын кізі темге сұқпырғынарын поздың сараницыларына сығарып сіша. Бұл қоңдайының пұлтыр ол қайпырсы хостарын Лондон ғортта көздіге сыған. Ол таналық керекті бұл пішек керешіліп ше. Үрнемес әтіздің Алексейге позыны ұрықыды бұл кенергі ғондай перілген. Қазақ шерінде шит хосше, түрксой пірігістің қағыртинан шүрген. 15 азыры республика болған Россияның, СНГ, Заграница, Түрксой, Турцияның, Босияның болған герцеговинын оған. Вот, мен Хакасияны бұстың республиканы мен представляланды. Шоқтыра керек түрк тілі жаяшыларын олан еніп бүлі шығбандар. Олары ғанды өнетін өңірдіңдер ехтірілгіндер. Сағын бұғытысты қолшыларының ұзын тілдер анда ондайыны бұлындар тұпадып шылар. Тургистанды, Шымкентті бұлғыс, древний храмды да, где қосты жылыңыз построенілер сәке разным дыңалды ағыларды. Там дегенің бұлған. Тұл врайдың жүрін түсінің қосы қосы, мен бастағы азыны тұтқын болым кесішкені, мен же графиксім, я. Тұл врай худождың арызынды, менді бұлғым именно график. И самушка. Брайзе академический художник Турбунер, именно Тускандр, я. Вот мин, то есть мин был самородок Хакасина. Алексейнің мұндақ тұзалық шоуырған келешіліпшілер бұд диплом пазы сертификат. Олар қазақ жерінде шылысқын қошыларға болған нала берілгіндер. Аға қозы Түрксой пірігістің ұстық баста оларның прайзына мұндық әдістер сайлан. Базы танықтерға керек түрік тілік жаяшылардыңар бұл журналының тестегі сығарызында танысып баларға шарейір бұлар. Хакасияның парған қосшы Алексей Топоев олардың санында.